Альварестиң чурттап чораан. Арга-Ыяштыг, Илди-Хем, Көк-Чыраа, Эргиш-Хаан арыг, Чаа-Хөл деп ындыг ыдыктыг черлерин шак бо суг далай ынчалдыр шуглап алган. Ында эң ненелиг хаяда бижиктер, чурумалдар, петроглифтер шак бо бурун өгбелерниң чери-чуртунда бистерге арттырган чурумалдарын чыгжап, чамдыктары суг адаанда.